Díomh agus fáil se ag Cad App Mhichíl a fithení agus níl aon joke agam díomh an seachtain seo. Ó tharla gur bééis seo an Cad App Téarnach tá rud éigin beaganaí difriúil agam díomh. Tá mar sé tógáil sos ó cluichí, scanan agus appanna is muidir caiithimh súil ar Cad App na botún. Seo linn. Not in botún ar bit. No botún ar bit. Take a wine. Take wine. Take a wine. Tá a leithéidí mia wasascos. Wasa cow. Okay, cow. Tá leithéidí mia wasa cowsca, Johnny Depp agus Anne Hathaway páirteach sa blasú uí. An seachtain seo is for Tony Hawk Pro Skater a cuaig. An seachtain seo is for Tony Hawk Pro Skater a cuaig. An seachtain seo is for Tony Hawk Pro Skater a cuaig. Yay! Yay! Jeeve. To gach ólas le fáil ar tmntmutantsinmanhattan.com. Boggy muidir right. tmntmutantsinmanhattan. tmntmutantsinmanhattan.com. Boggy muidir right. Fáilte se ag Cad App Mhichíl a cuaig. An seachtain seo a clis... Is é níide ag Mhichíl adamhach potassium. Is funse mai potassium é prati. Agus na cúna love. Níl. To come amateur urim. Dinna nas, go steach le. Tá an scanan seo bunaí ar an gluthe ríomhreachta fíor chailiúil a eisiú i gá bhíle is a ní. Níl mar an son bé réad sin mise. Tá cinse go bhfuil na géite na míte milliún. Tá an app long go bell leis an nuachtas Genie clár cluichí fishing ar www.rugbyworldcup. Cup. To gach ólas ar fáil ar www.rugbyworldcup.com. Boggy muidir right. Nabi burha, bé mé rashlib an seachtain seo thugan. Seo thugan. Na curna céile a rís do Mario Tennis Ultra Smash. Oops. Boggy muidir right, go dtí app na seachtaine. Tá ag súil go mór le The Legend of Tarzan na Micheál ach bé ar ein fanach go dtí an saoirú lin An ro is so good gur anium omnan Mozart ná Johannes Theophilus Amadeus Gottlieb Christophorus Wolfgangus Sigismundus Mozart. Ní hé sin é? No. Uruguayn eile mar sin. Sin é bhaid Cad App na seachtaine seo go dtí an céad ar eile tóga bogé. Taxi!